Oh, proper lang. Pag nahulog yan, di na natin kasalanan yan. Kaya pag mahulog yan, Uy, binibidyo naman natin eh. Tama na masungkit mo eh. maya, parang nangyari kay ano, kay Kuya ano. Yeah. Ako bahala. Dandahan lang. Tail cap. Tail cap. Tail cap. Yan. Taas mo konti. Oh, yan. Hugot. Dandahan. Sabayan mo na atras. Lalagapak yan eh. Galing talaga ng idol ko. Oh, baba. Oh my God! Wala naman ah. Katamang inaalala yan. Okay naman ah. Wala. Cedric, Matanda ka Kuya. talaga. Kabado ka lagi. May friend daw sa cold Wala, room. oo. Wala ka talaga dul eh. Okay mo. Asan?